You've maxed out your 401k, you're contributing to an IRA, and making some other investments. You're ahead of the game and doing well. But where do you go from here? The same old story can only get you so far. If you want a new take from a new type of financial professional, we invite you to get a fresh perspective beside an agent with the backing of New York Life. Insurance, investments, retirement, and more. Visit nyl.com to learn more. Investments are offered through registered representatives of NyLife Securities, LLC, member FINRA SIPC, a New York Life company. Support comes from ServiceNow. We're for people doing the creative work they actually want to do. That's why this ad was written and read by a real person and not AI. You know what people don't want to do? Boring, busy work. Now with AI agents built into the ServiceNow platform, you can automate millions of repetitive tasks in every corner of your business, IT, HR, and more, so your people can focus on the work that they want to do. That's putting AI agents to work for people. It's your turn. Visit servicenow.com. This episode is brought to you by Peacock. The new Peacock original documentary, Matthew Perry, A Hollywood Tragedy, dives deep into the beloved actor's rise to fame and his tragic death. 5 people, including Perry's personal assistant, 2 medical doctors, and an alleged Hollywood drug dealer known as the Ketamine Queen, were charged with conspiracy to illegally provide Perry with the ketamine. Explore the details of the case in this heartbreaking special, streaming now only on Peacock. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo, siwmai, a croeso I benod arall o bodlediad Rugby Cymru. Gyda fi, Carwyn Evans, ac unwaith eto, dwi'n cael cwmni y dyn I hun, Mr Nick Williams. Nick, sut wyt ti wythnos yma? Dwi'n Cymru, wyt ti reit hapus ar ôl... O, reit hapus ydw ar ôl Nosadwn yn Glasgow. Wel, dyna beth oedd ganlyniad, a fydd ewn ni mlaen I drafod yr rhanbarthau mewn ychydig o amser. Wrth gwrs, mae wedi bod yn wythnos fawr i'r rhanbarthau. Nick os yma Gweilch ennill yn Glasgow. Y tu all yn colli am felly braidd yn siomedig, ond mae hefyd, wrth gwrs, ni nôl i'r rygbi rhyngwladol wythnos yma. Matt Sherratt wedi dewis I dîm, wedi dewis I garfan fydd yn herio'r Alban yn creu hanes am beidio wneud newidiadau tro cyntaf mewn 6 mlynedd, ond bydd e'n ymlaen i'r tîm yna mewn bach amser wrth gwrs, ond mae yna beth newyddion wedi bod. Dim gymaint ag arfer wythnos yma, ond newyddion bod 2 chwaraewr wedi ail arwyddo gyda'r rhanbarthau. Rhodri Williams sy'n ôl wrth gwrs yn yng Ngharfan Cymru yn ail arwyddo gyda'r dreigiau. I fi, Nick, mae'n twmlo fel cytundeb sy'n gweithio i'r 2 ochr. Ydy, yn bendant. Mae'n bwysig i'r dreigiau cael bobl fel Rodri I aros yna, a mae'n profiadol erbyn wan. So na, mae'n wneud, mae'n rhywbeth dda, dydi. O dia, beth sy'n wych I weld, dwi'n siŵr bod ti'n cytuno, yw'r ffaith bod chwaraewr arall sy'n nawr yn y mix gyda tîm Cymru yn penderfynu aros yn y rhanbarthau. Ni wedi gweld lot fawr o chwaraewyr yn gwneud y penderfyniad na leni, a mae'n braf I weld bod Rhodri Williams yn ychwanegu at rhestr o chwaraewyr sydd wedi penderfynu aros I chwarae rygbi domestig yma yng Nghymru. Wel, ni wedi cweliad heddiw efo'r Richie Pugh sy'n rhan o'r hyfforwydd Cymru. Tîm o dan 20, tîm o dan 18, a ni sôn am cytundeb newydd, a gobeithio fydd hwn yn gallu dangos mae yna lle I chwaraewyr fel Rodri sy'n profiadol a chwaraewyr ifanc I arwyddo rwan cytundeb, a dim tam, weithiau wedi bod reit mis Ebrill, mis Mai, ond rwan, da ni dechrau mis Mawrth, a maen nhw'n gwybod lle maen nhw rwan, a maen nhw'n pwysig I nhw, a pwysig I teulu hefyd, yndi? Wrth gwrs, mae'n gwneud popeth gymaint haws I bawb os yw'r gytundeb yn ei le nawr. Does dim panic, o does dim poeni ble fyddai'n chwarae'n rygbi, ble fydd yn heili ac ati. Popeth yn cael ei wneud yn gynnar, maen nhw'n gallu mwynhau nawr gweddill y tymor, canolbwyntio'r gweddill y tymor, a enwedig yn achos Rodri a dreigiau, ceisio troi
yr anlwc yma o gwmpas o fethu ennill gêm. Felly na, penderfyniad da i Rodri ac i'r dregi, achos fel ti'n sôn, mor brofiadol, fydd e'n cynnig gymaint o gyngor i'r chwaraewyr ifanc, fydd e'n sicr yn hwb mawr. A bydd e'n rhywun byddwn ni'n meddwl, mae wedi bod gwmpas y dreigiau am gymaint o amser nawr, fydd tia yn falch i gael hen ben fel yna yn y garfan, sy'n nabod y lle, sy'n nabod y bobl, a fydd e jyst yn help iddo fe wrth iddo fe geisio adeiladu carfan i geisio bod yn gystadleuol tymor nesaf. Ydy. A mewn o'r safle pwysig i bob tîm, ydy. O, wrth gwrs, ydy. Fel cyn fewn o'r safle pwysicaf, byddwn ni'n gweud, ond dwi'n mynd credu bod pawb yn cytuno. O na, mae'n sicr, mae fe'n lais cryf a lais uchel yn y garfan, felly na, llongylladu ar Rodri. Wedyn, yn y gorllewin, mae'r asgellwr Tommy Lewis wedi ail arwyddo gyda'r Scarlett. Cyhoeddiad o'n i'n hapus iawn gyda fy hun, wrth gwrs, Nick. Mae'n teimlo nawr bod Scarlett yn adeiladu crop da iawn o chwaraewyr ifanc sy'n chwarae yn y triol na. Fi'n credu mae'r dymder nhw'n datblygu gyda Murray, Rodgers, Steph Evans, dal na, Tommy Lewis, Max Page, war yr asgell. Lot o chwaraewyr ifanc fydd yn gystadleuol a fydd yn hwb i Dwayne Peel ar garfan wrth i nhw geisio falle dod nôl i ennill. Mae wedi bod yn gyfnod sal iddyn nhw'n ystod y chwe glad, ond fydd e'n braf iawn i bawb bod Tommy Lewis wedi arwyddo'n gynnar i aros yn Parc y Scarlett hefyd. Ie, a felly wedi dod nôl ar anaf a falch mae o yn aros efo Scarlett hefyd. Do, a dwi'n gwybod os ti wedi gweld y fideo wnaethon nhw rhoi, ond oedd e'n chwarae dartiau. Ar ôl gweld yn chwarae dartiau, dwi'n credu bod yn well iddo fe gan o bwyntio ar y car. Gan o bwyntio ar y rygbi. Ie, ond na'n sicr na. Braf iawn gweld asgellwr ifanc arall yn penderfynu aros yng Nghymru. Achos dwi'n gwybod mae rhaid bod y chwaraewyr yma yn cael cynigion falle o dros y bont neu dramor, a mae gweld bod nhw'n eisiau aros yng Nghymru gyda'r gobeith o chwarae gwlad yn beth gwych hefyd yn dweud. Ydy. Felly, cyn bod ni'n ymlaen i edrych ar tîm Matt Sherratt, ddechreuwn ni gyda y URC penwythnos diwetha. A fel sydd wedi dod i'r arfer, nawr mae'n twmlo bod na 2 rhanbarth yn colli a bod 1 rhanbarth yn ennill. A dwi'n credu, dwi'n mynd i dorri'r arferiad o fynd gêm wrth gêm, achos dwi'n credu bod y ffaith bod y Gweilch Nick di ennill yn Glasgow yn heiddi fwy o sylw na'r colledion. Felly, gwed wrthaid Nick fel Jack Walsh, eiliadau ola, cic ennill y gêm. Anhygol, wrth gwrs, o Glasgow mynd mor dda a hefyd yn bencampwyr llynau. Ie, fel ni sôn podcast diwetha, prawf mawr i'r Wilch, ond llwyddiant, a ni just efo sneaky feeling yn mynd i ennill, ond llwyddiant yn Sgotson, yn buligoliaeth dda iawn o Sadwrn, a di Gwyl Dewi hefyd. Felly, tîm dda i Glasgow, pwy bynnag sydd ar y cae. Dwi'n meddwl heb colliadau ers 2023 yn y gyngor. So felly, dipyn o perfformiad. Mi ath ysgrym a llinell mynd yn dda, a rhoi llwyfan yn y gêm i herio'r Glasgow. A mae'r foundations wedi fewn. Mae Toby roed y foundations i fewn, dwi'n meddwl. Ond ti'n gweld rwan sut mae'r amddiffyn yn newid, ymosod yn newid, a gofyn cwest yn dynau am y diffyn tîmau eraill. Fel tîm fel Glasgow, sy'n fel arfer yn eitha dda, i sgorio 5 cais yna, oedd hwnna beth arbennig. Ond ia, a dyna'r peth yn dweud, mae'n pwynt diddorol fyna o dan Toby Booth oedd yr ymddiffyn yn dda, ond maen nhw wedi ychwanegu yr ymosod nawr. A mae'n twmlo fel
bod nhw wedi cymryd y cam nesaf mewn ffordd. Le o dan Toby Booth, o'n nhw wedi dod yn dîm da iawn oedd yn amddiffyn a cadw'n dyn, ond ar o dan Mark Jones, ma' nhw dal yn neud y pethau na, ond maen nhw hefyd yn lledu'r bel a'n sgorio ceisiau ym mhob man. A mae hwnna fi'n credu sy'n nawr yn gwneud y Gweilch yn dîm iddyn nhw mwy peryglus. Ond fel o'n i'n sôn cyn dechrau recordio, ond os oedd un tîm o Gymru yn gallu mynd i Glasgow a cael buddigoliaeth, y Gweilch yw fi'n credu yn eu DNA nhw ar hyn o bryd. Dyw colli ddim yn opsiwn. Ma' nhw'n gwybod sydd i chwarae, maen nhw'n gwybod sydd i ennill, a maen nhw'n gwybod sydd i grind o mas buddigoliaeth. Fel, wnaethon ni weld gyda'r Scarlett 2 awr ynghynt. Chwythu gêm unwaith eto o fod mewn safle cryf a safle dylsyn nhw ddim yn colli gêm i golli. Dyw'r Gweilch ddim yn neud hynny yn yr un ffordd. A dyna fi'n credu sy'n, bod y tabl ddim yn gweud hynny, i fi, dyna beth sy'n neud y Gweilch y rhanbarth cryfa yng Nghymru, yw'r ffaith bod gyda nhw'r gallu na i beidio rhoi'r ffidil yn y to. Ydy. Wel, dwi'n meddwl mae yna cyfle rwan i'r Gweilch i gorffen yn y 8 top 8 rwan. So gan ni weld rwan, ond mae'n rhoi cyfle nhw rwan yn y gymau sy'n dod. Yn sicr, sori. Na. Cerdi, stopau, cerdi. Dwi'n licio mynd dosbarth llestri efo'r chwaraewyr ifanc, a mae o'n weithiau dyn ni yn neud yna yn Cymru. Ond nath Morgan Morris dangos mae o'n allu cynnig efo'r bel yn ei dwylo. Mae o'n datblygu yn dda. Mae o'n gallu gwneud pethau sy'n yn godi i'w chlaw chwaraewyr eraill. Mae angen hefyd i datblygu rai rhannau y gêm, ond yn sicr dwi'n meddwl bod o'n mynd i fod yn seryn am y dyfodol. Dwi'n cytuno ar ti, a bydde ddim ots da fi i weld efallai yn rhan o garfan Cymru, tra bod Faletau dal yn chwarae, just i weld be fydde fe medru dysgu wrth rhywun fel Faletau, achos dwi'n gwybod mae Wales Online wedi bod yn sôn heddi, falle bod Faletau wedi bod yn sôn am ymddeol, ond cyn bod e'n mynd, just i roi'r lift bach nesaf iddo fe, achos odi mae gemau wych a mae dyfodol disgler iawn gyda fe. Ond os bydde modd iddo fe ddysgu rhywbeth wrth un o 8wyr gorau, os na 8wyr gorau Cymru eriod, wedyn bydde ni'n credu bydde hwnna'n beth da iawn hefyd. Ydy, dwi'n meddwl hefyd. Gath Cian Hard i gêm dda, sgorio 2 waith. Gêm cicio yn dda. Byddwn wedi hoffi rai gwneud un o'r ddau yn wahanol, ond mae o'n edrych rhwng fel mae'n setlo lawr yn y Gweilch. A efo Reuben Morgan Williams, dyn ni lwcus i'r cael y ddau yna. Yn sicr, a beth sy'n dda hefyd fi'n credu yw bod Hardy falle wedi colli le yng ngharfan Cymru, a bod am ryw rheswm, dwi dal ddim yn gwybod pam, bod Reuben Morgan Williams heb gael ei ddewis. Mater o amser yw hwnna, dwi'n sicr hynny, dwi'n credu bod y lot i dda i byd o cael cap dros i'w wlad. Ond o gael y ddau ddim yn nghlwm da Cymru, mae fe'n meddwl bod y Gweilch gyda balans da iawn o ifanc a profiadol mewn ffordd i chwarae yn y crys i fnaw. Fel ni'n sôn, mae'n safle pwysig a mae'n safle sy'n gallu helpu troi gêm hefyd. Ond byddwn ni'n meddwl, gêm gorau Hardy yn crys y Gweilch? Ie, fyswn i'n meddwl. Fel dy dweud, oedd o'n cicio dda, un o ddau jyst mynd syth fyny, ond y lleill, oedd o'n rhoi i cyfle i rhywun fel Daniel Casende i gystadlu, a fel arfer ennill y pêl yn ôl. Gath Cian Williams yn wych eto, yr ôl cael man of the match. So, a pob clod hefyd i'r pop Penrhydd, Garen Phillips. Yn o'ch arall 70 munud, dwi'n meddwl. Roedd y shift da iawn. Gath o roed shift mae da iawn. So,
pob un o'r tîm a'r fainc hefyd wedi chwarae yna, a gobeithio maen nhw'n cael a lot o'r hyder o'r ffaith nhw wedi mynd fanna i ennill rwan tan diwedd y tymor, ond mae'n mynd i adeiladu a hwnna. Ond mae'n sicr nawr, o ti'n sôn cynharach fel gweld nhw'n gorffen yn yr wyth ucha, a mae'r tabl yn hollol bonkers. Dwi'n gwybod os chi wedi gweld y tabl, ond mae fe rhwng pumed rhwng seithfed a pymthegfed, 5 pwynt sy'n gwahanu nhw. Felly mae'n sicr yn mynd i fod yn ras dyn rhwng nawr a gweddill y tymor, gyda 3 o'n rhanbarthau ni yng Nghaerdydd, Scarlett a'r Gweilch, dal yn brwydro am yr wyth ucha. Wedyn mae'n argoeli fod yn ddiweddglo da'r tymor, wrth gwrs, mae gyda tîmoedd Cymru yr her o fynd i'r dde Affrica i orffen y tymor. Fi ddim yn gwneud pethau yn hawdd, ond ni dal yn y ras, a dyna sy'n braf i weld. A dyna sy'n braf yn dwi. Dwi'n meddwl i pob un rwan i'r 3, wrach mae'n rhaid nhw ennill 3-4 gêm a cael cwpl o bonus points hefyd. Fel arfer, mae'r 50 y pwynt sy'n di'r fin, ond wrach fydd yn 48, 49, wrach yn digon blwyddyn yma, ond gan i weld. Ie, yn sicr. Bydd angen iddyn nhw ffeindio buddigoliaethau yn rhywle, a dwi'n siŵr fydd y darbu gorllewin Cymru a mewn ambell i wythnos yn mynd ymhell i weld pa'n fydd gyda'r goruchafiaeth fyny. Ond beth bynnag, ewn ni mlaen nawr, nôl wrth ystod wrth gwrs. Ddechreuon ni nawr yn nos Wener. Pryd oedd pethau o'i le yn ddifrifol i'r dreigiau. Allan yn Zebra, wrth gwrs, dim amarch i Zebra, maen nhw'n dîm sydd wedi gwella. Maen nhw nawr wedi cael 5 buddigoliaeth y tymor yma, sy'n fwy nag unrhyw tymor blaenhorol, dwi'n meddwl. Pob clod yn nhw. Maen nhw'n torri records mhob twll a chornel, a wedi cael buddigoliaethau mawr, Munster a Ulster i enwion 2, ond y dreigenig, 17 fyny, ac yna yn colli'r 31 i 21. Methu cwyno ar canlyniad. Ond ar ôl hanner cyntaf da, jyst colli cais jyst cyn hanner amser, a ni byth yn meddwl fydd y dreigiau mynd i ennill. Na, unwaith gael Zebra'r ail gais na, oedd y momentum i gyd at nhw, yn dod yn hollol wahanol wedyn. Mae'n anodd i gweld lle maen nhw'n wyn rwan am tan diwedd y tymor. Dwi wedi clywed rhai o'r fans nhw, cefnogwyr nhw, dweud dyn nhw ddim yn disgwyl nhw ennill un gêm tan diwedd y tymor. A dwi'n dechrau cytuno efo nhw. Yr un gêm dwi'n poeni am yw yn nidd y farn, achos yn draddodiadol, yn hanesyddol, maen nhw wedi curo'r Scarlett a wedi gwneud y Scarlett edrych yn effernol o wael, ond dwi'n eisiau gweud bod yn edrych yn amhosib, achos does dim byd yn amhosib yn rygbi, ond maen nhw mewn lle anodd, maen nhw mewn lle tywyll, a diddorol, gair yn wythnos i wythnos yma yw'n dysgwyr sy'n gwrando yw newidiadau, changes, a mae angen newidiadau mawr yn y dreigiau. Dwi'n mor reidrwydd felly'n meddwl mewn personel, dwi ddim mor reidrwydd yn meddwl felly mewn agwedd. Mae eisiau newid seicolegol arnyn nhw. Maen nhw mewn lle dim ond colli, maen nhw'n gwybod fel i wneud. 2 gêm yn rhiennill tymor yma. Gêm cyntaf tymor nôl yn diwedd mis Awst dechrau mis Medi, a yn erbyn Newcastle just cyn Nadolig. Mae bron o bod yn 3 mis ers nhw gael fuddugoliaeth. A'i chwaraewyr ifanc, mae hwnna'n beth anodd iawn, achos mae'n chwarae'r meddyliau nhw a maen nhw mewn ryt. Nawr, dwi'n gwybod sut mae ti a ti yn cael nhw allan o'r ryt yna, ond mae rhaid rhyw ffordd cael fuddugoliaeth by hook o by crook. Ie, a mae'n chwaraewyr fel dwi'n sôn o blaen talentog yn y ifanc, ond peth yw rwan, maen nhw wedi arfer colli, a ddim yn gwybod sut mae'n teimlo i ennill gêm.
A mae hwnna rhywbeth, ddim yn rhywbeth dda o gwbl. So mae, fel dwi'n dweud, siŵr maen nhw jyst eisiau'r tymor i gorffen. Ond ie, achos beth sy'n... A'r ail ie. dechrau am y tymor nesaf. O, dyna'r peth, a gobeithio bydd tua yn cael pre-season gyda nhw le fydd yn gallu newid pethau. Os ti'n edrych ar ei tîm nhw, mae Anderson, y cefnwr, gael tymor da iawn. Mae'r ysgallwyr, Rio Dyer, Ashley Hewitt. Fi'n gwybod mae Hewitt newydd yn ôl anaf. Maen nhw'n chwaraewyr rhyngwladol. Does dim gwendid na, yn Erin Owen yn enw fel, beth un o'r enwau cyntaf ar y team sheet yn y dregau, mae'n chwarae dda. Westwood ifanc, mae profiad y fe. Blacker a Reid, maen nhw'n chwarae digon o rygbi nawr. A wedyn edrych ar y pac, mae Cochlan y fel ti'n gweud enw, fi'n cofio nawr. Y bachwr. Bachwr yn chwarae. Coleman, Davies Knott, Rhengola, Woodman, Basham, Lewis Hughes. Ar y bapur, dyn nhw'n mynd dîm gwael, just dyn nhw'n gwybod sydd i ennill. A dyna yw'r pryder nawr, fel cefnogwr rygbi Cymru, yw mae meddylfryd nhw yw ni'n mynd i golli'r gêm yma. A does dim belief cyn dechrau, achos fel 17 lan yn zebra. Fi'n gwybod ti oedd i cartre, ti'n colli ambell i ser sy'n tîm Cymru, ond ti'n gorfod targedu buddigoliaeth o 21-7 lan. I fi, does dim esgus yn hwnna. Does dim esgus, really. Ti'n mynd bonus point a ti'n mynd reit. Put them to the sword, 50 points job. Dim concedo 24 unanswered points. Ond pob lwc i ti a ti, a dwi'n rili yn gobeithio wneith y droi pethau chrond, achos dwi'n credu mae angen i ni gael y 4 rhanbarth, falle ddim yn brwydro am yr 8 ucha, ond yn sicr yn brwydro mewn gemau, dim roll-over a get your belly tickle job. Wel, yr un peth wrach sy'n gobeithio rhoi y gobaith yn nhw, y ffaith mae zebra wedi gwella gymaint. Mae'n ddangos, mae tîm yn gallu gwella. Fel ti'n dweud, dim wrach bod yn 8 ond y top 8, ond fedri nhw gobeithio gwella blwyddyn nesaf. Ond definite, a camau bach yn dweud, dim disgwyl nhw fod yn world beaters dros mewn tymor, ond bod nhw'n gallu gwneud camau bach. Sôn am world beaters, Gaerdydd, y prawf bach o fynd allan i Leinster sy'n edrych mor dda eleni ag eriod bod nhw'n chwarae trydydd, pedwerydd, 5 tîm ar hyn o bryd gan bod gymaint o'i ser nhw gyda Iwerddon wrth gwrs. Ond 42-24, canlyniad reit bositif i Gaerdydd yn cael pwynt bonus yn y broses. Oedd, a Caerdydd dechrau'n dda, a yn lle galed iawn. Ond yn ail hanner, dangos maen nhw dipyn o tîm heb chwaraewyr ser Iwerddon. Ti'n gallu cael rhywun fel Snaim yn dod o'r fainc i ddangos ei answydd. Ond pob clod i Caerdydd i sgorio 4 cais yn erbyn amddiffyn Leinster, sy'n mor dda, a heiddi ennill 1 pwynt. Ond sicr, a dyna'r beth yna, ti'n fel tîm, cyn dechrau'r gêm fel yna, ti'n mynd reit. Os gallwn ni'n cael pwynt bonus, os ni'n cael rhywbeth mas o'r gêm, byddwn ni wedi gwneud da iawn. A targedu pwynt felly cyn dechrau. Neu gael mae'n dal yn anodd, a mae'n gwneud da iawn. Achos fi'n edrych ar y tabl fan hyn nawr, a mewn 12 gêm, mae Leinster on average yn concedo rhwng 13 ac 14 pwynt. Felly mae'r ffaith bod y Gweilch, dim y Gweilch, sori, ffaith bod Gaerdydd wedi gallu cael 24 yn glod iddyn nhw a'n dangos pan ti'n mynd amdani a chwarae bach o rygbi, ti'n gallu brifo nhw a sgorio ambell i gais. Gobeithio nawr bydd chwaraewyr Cymru wedi gwrando ar Matt Sherratt, a fydden nhw'n gwneud yr un peth yn erbyn yr Alban dysadon. Ond na, fydden ni'n meddwl, y golled, mae'r canlyniad yma yn mynd i roi gymaint o hwb i Gaerdydd i fy mlaen nawr gyda Gweilch y tymor.
Ydy, ond game pwysig yn nhw. Dwi'n meddwl bod adre yn erbyn y llywed o'r Johannesburg Lions. A mae hwnna'r game pwysig mawr i nhw. Rwan. Dwi'n meddwl nhw wedi ennill game ers Dolig. So mae reit, ie, rhaid nhw ie. dechrau troi hwnna rwan. Ond, fel Oes, dwi'n oes. dweud, heiddi'r un pwynt. Ie, yn union cytuno ar ti fyna. A wedyn, wel, mae hwn yn mynd i fod yn boenus fi'n credu. O'n i'n gobeithio falle byddwn ni dros y golled yma erbyn nawr gan bod bron i wythnos wedi mynd, ond na. Scarlett wrth gwrs yn chwarae allan yn Ulster a'n gwneud be dim ond mae'r Scarlett yn gallu wneud, sef chwythu mantes arall. Fyny 12 yn gynnar yn y gêm, dwi'n mynd gweithio, ond rhyw ffordd yn gadael Ulster nôl i'r gêm, ac bod nhw ar y blaen am rhan fwyaf o'r gêm yn mynd ati i golli unwaith eto o 30 pwynt i 28. A disadwn diwetha, o'n i'n gandryll, o'n i mor grac, o'n i fel, rhan ein Scarlett, dim byd yn newid. O'n i mor grac, o'n i upset i uploado instant reaction i'r gêm. Na faint mor rhwystredig o'n i bod nhw wedi colli'r gêm na, achos o'n i'n gweld yn digwydd, o'n i'n gweld yn dod, a jyst y gwrthwyneb i'r Gweilch, lle y Gweilch yn gwybod sut i ddal mewn gêm a ennill, y Scarlett ddim yn gwybod sut i'n neud na. Chwythu mantes mae'r Scarlett yn neud mor aml, a ciciau cos stupid yn y gêm. Ie, pan mae'n mynd yn gêm tin, mae disgyblaeth Scarlett yn dechrau mynd yn dydi. A maen nhw'n gwneud pethau stupid. Sy'n cael arall. Ie, na, does dim garall, ti'n iawn. Ti'n iawn. Digon o cyfle i ennill y gêm. Rai ceisiau meddwl hefyd. Ond dwi'n siŵr maen nhw'n siomedig a oedd o'n i'n clywes i cyfweliad efo'r Dwayne Peel, oedd o'n siomedig hefyd. Achos beth fel, dim eisiau rofon amharchus i Ulster, ond dwi ddim yn cofio Ulster yn bod mor wael a beth ydyn nhw tymor yma. Dwi'n yn cofio nhw'n bod mor beatable a beth ydyn nhw wedi bod tymor yma. Ond fe wnaethon ni nhw edrych fel tîm oedd ar top y gyngred, yn bawt gyda peth ar amddiffyn. Just, dwi ddim yn mynd i enwi chwaraewyr unigol, ond mae rai chwaraewyr sy'n dda iawn yn ymosod yn mynd ar goll yn amddiffyn. Mae un chwaraewr ifanc sy'n sgorio lot o geisiau da iawn, sydd ddim yn finish article to, yn amlwg, cos mae amddiffyn y mor wan, a mae'n ysgoi tackles, a fe wylodd Ulster cyfle i mosod lawr i asgell lle, a dyna fe wnaethon nhw'n rhan fwy o'r gêm. A tan bod ni'n sorto'r amddiffyn yma mas, ni jyst yn mynd i roi ceisio softband. A fi'n credu hefyd, beth ti'n gweld yw pwysigrwydd rhywun fel Josh McLeod. Fel arweinydd yn y tîm na, oedd e jyst, bod chwaraewyr prifadrau ar y ca, oedd yn twmlo fel bod ddim, bod neb yn arwen y tîm. Ie, mae yna chwaraewyr profiadol, sori, enw wedi mynd, o Tonga, y ddair o Tonga. Fifita neu Lawsi? I y ddau. Ie. Ond dyn nhw ddim yn arwain y tîm. Na. Neu beth mae Lawsi'n arwen yw cici cosp. Tair neu 4 gwaith nos adwn, y dyfarnwr yn cosbi fe. Mae jyst... Odi, mae'n brofiadol, ond jyst penalty merchant yn ymfodus. A mae lot o waith na'r Scarlett yn awr i gyrraedd yr 8 uchaf. Fi'n credu falle bod y gobeithion wedi mynd jyst achos dwi'n mynd hollol siŵr le ni'n cael digon o fuddugoliaethau i ennill. Mae'r Stormers adre nawr. Mae 2 gêm nesaf, Stormers a'r Gweilch adre. Ddim yn hawdd, wedyn dreigiau Leinster o 2 gêm yn De Affrica. Fel,
fi ddim yn gweld ni'n cael digon o bwyntiau gan adrwydd uchel, ond i bai o pethau chi'n mynd o blaid ys Scarlett. Na, na, na. Wel, Cawn weld. Fel ni'n sôn gyda, o le mae yna 3 tîm yn brwydro mwy'r ddechrau. Mae hwnna'n braf yn hunan. Ond wrth gwrs, Iwar sy'n cael hoi wrthnos ma nawr, dychwelyd i rygbi rhyngwladol, a mae Sherratt wedi enwi i garfan i wynebu'r Alban. Dim i newid i'r 15 cyntaf. Tro cyntaf i hynny ddigwydd mewn 6 mlynedd. Mae hwnna'n ystadegyn bonkers yn un Nick. Wyt ti'n hapus gyda hynny, neu byddai ti'n hoffi gweld ambell i newid? na, dwi'n digon hapus. Y cyfle i adeiladu'r perfformiad, gyda gwell perfformiad yn erbyn yr Werddon. Mae yna chydig bach mwy o bwysau ni rwan, yndi. Cos mae disgwyliad wedi mynd fyny chydig bach, ond bydd yn ddiddorol i gweld sut ni copio efo hwnna. Ydyn ni gallu adeiladu ar hwnna ac wedi cael chydig bach mwy o amser gyda Mark Sherratt. Ydy o'n mynd i cael effaith ar y ffordd ni chwarae, neu ydy'r just y gêm gyntaf fel just new management bounce mae'n gael o yn pêl droed. Ond yn sicr mae yna pwysau mawr ar Alban. Bob blwyddyn ti'n clywed ond di blwyddyn ni, dyn mynd i ennill y 6 gwlad, ond dyn nhw ddim, dyn nhw beth yn. Na. A mae'n cael fel golden generation. Nhw oedd y tîm gorau yn erbyn Lloegr yn bendant, ond colli. Ond bai nhw oedd hwnna. Felly, fel dwi'n dweud, mae yna cyfle dda i Gymru ennill, ond dipyn o her hefyd. Sut ti'n gweld yn mynd ar dysadwn? Fi'n credu bod fi'n cytuno ti. Mae perfformiad Cymru erbyn y Werddon yn sicr wedi wneud i dimlo mwy optimistig. O'n i'n ofni'r gweitha am y bencampwriaeth ar ôl gêm yr Eidal, ond fi'n credu, fel ti'n dweud, ni wedi gweld perfformiad nawr o gallu y chwaraewyr yma sy'n naturiol nawr yn rhoi fwy o bwysau ar Gymru. Dwi dal yn meddwl bod y pwysau gyd ar yr Alban, achos does neb yn disgwyl i Gymru ennill fyny yn Murrayfield, does neb yn disgwyl Gymru ennill gêm tymor yma. Wedyn mae'r ffaith bod ni nod yn mewn lle i drafod y posibilrwydd o ennill yn credu neu ni feddwl falle bod ni'n ein eitha da yn ôl Iwerddon, o'r Alban ddim, achos fi'n cytuno ti, mae gymaint o hype am yr Alban. Dwi dal ddim wedi i weld rili. Tan bod nhw'n ennill pencampwriaeth, peidio siarad am yr hype mae gyd, achos it ain't happening, really, yn fe. Fel, ar hyn o bryd, mae Ffrainc a Iwerddon mor dda. Wyt ti rili moyn meddwl am Golden Generation dy wlad i yn gorffen yn trydydd yn y 6 gwlad. Dwi ddim rili yn le gwych. Ond o ran y tîm, ar y cyfan dwi'n hapus, does dim da fi ddim byd yn erbyn y ffaith bod ddim newidiadau. Yn bersonol, falle, bydden ni dod mewn â Eddie James am Ben Thomas, just achos o'n i'n twmlo, yn wedi gyda Garth Hanscom, o ddim lot yn digwydd 10-12, oedd y gyd bach yn seimi o leia pan dath Jared Evans mlaen, oedd Thomas ac Evans yn swapo llefydd a nhw'n trial ambell i beth, ond fel dwi'n dweud, nath Thomas ddim byd o'i le, just fi felly wedi cynnig rhywbeth gwahanol o ran yn y mosod, ond na, a braf gweld, wrth gwrs, 2 newid ar y fainc, so felly mae yna ambell i newid i'r tîm, ond y newidiadau'n fach iawn. Dewi Lake nôl i gymryd lle Evan Lloyd, wedi mynd yn blanc. Evan Lloyd, ie. Evan Lloyd, sorry, ie. Brain freeze na. Evan Lloyd a Sherratt yn lle Henry Thomas. Felly, na, pob lwc i Matt Sherratt. Mae'n braf gwahanol, ond mae'n gyfle ddo fi'n credu adael i farc ar y tîm ma a mynd, wedwch, ges i fuddugoliaeth. A dim llawer o newidiadau i tîm yr Alban, chwaith. Just mae ysgellwr
gyffroes da sy'n yn ôl, ynddi. Ond dwi'n meddwl dwi'n gallu... Mae gen Alban pecyn da. Mae'n gallu ni match nhw, dwi'n teimlo. Maen nhw tîm sydd llydan y bêl a gyda'r olwyr gyffroes fel Julian Van der Meer, Hugh Jones. Ond dwi'n meddwl bydd yn gêm agos. Ond sicr, fi'n credu, os bydd Cymru'n gallu cadw Hugh Jones a Dwan Van der Merwe yn dawel, fi'n credu byddwn ni'n iawn yn yr olwyr. A up front, ar ôl beth nes i weld wrth yn pac ni erbyn Iwerddon, dwi'n credu fyddwn ni'n hen ddigon da i allu matcho nhw yn y blaen nhw. Felly na, dwi'n reit hyderus, dwi'n ffyddio bod ni'n mynd i felly neud i. Sy'n beth peryglis iawn i Fel weid. bob gêm rhyngwladol, y chwarter cyntaf mynd i bod yn bwysig iawn. Yn bendant i tîm fel Cymru sydd yn y ffodus wedi arfer colli. Os ni dal yn y gêm erbyn hanner amser, dwi'n meddwl mae yna cyfle dda i ni cael buligoliaeth. Ond sicr, a dyna ddigwyddodd llynedd, dy fe, erbyn hanner amser, oedd y gêm dryston ni, i gêm pwynt i ddim lawr, a neu be bynnag oedd o'n i allan o'r gêm erbyn hanner amser, a wedyn, mae'n rhoi gwir rhyngwladol, os ti'n colli gymaint i'n hanner amser, ti ddim yn mynd i ddyn nhw ennill y gêm, achos mae'r chwaraewyr yn mynd i roi cic cosbant, mae'r Alban yn mynd i gael cyfleoedd i gicio pwyntiau, a maen nhw'n mynd i ennill y gêm, felly cytuno. Os gallwn ni fod yn y gêm hanner amser, wedyn gen i weld siwreithi, ond na, mae'n gyffroes iawn gweld match her yn dewis y tîm, dim newidiadau, a bod ni'n gallu edrych mlaen yn perfformiad da. Reit, cyn bod ni'n mynd i drafod yr SRC, Nick, fi'n mynd i ofyn i ti roi dy ben ar y bloc fyny nawr. Pwy sy'n ennill dy Sadwrn? Os yn licio De Cymru, ond dwi dal yn disgwyl yr Alban i ennill. Sori, dwi'n soundio pessimistic. Pa'n sori? Ie, wrach 10 pwynt rhwng nhw ddau. 10 pwynt, reit. Oce, wel fi'n mynd i fod yn optimistig, a felly bod fi'n ffôl i feddwl hynny, ond fi'n gweld Cymru yn ennill. Fi'n credu bod y pwysau yn mynd i fod yn ormod i'r Alban. Fi actually'n credu yn Jack Morgan a Raphael yn yr heng ôl yn mynd i terrorise o Finn Russell. Fi'n credu maen nhw'n mynd i roi cynlleir amser iddo fe. Mae fe'n mynd i gael meltdown, a bod olwyr yr Alban ddim yn mynd i gico bant. Fi'n dweud mae Cymru'n mynd i ennill o tua 7 pwynt. Wel, dwi'n gobeithio dwi'n anghywir, a ti sy'n gywir. Ie, fi'n gobeithio ni hefyd, ond mae'n amhosib gwybod beth ddaw. Ond, yn union fel ni'n sôn, o leia ni'n gallu bod mewn lle i drafod y posibilrwydd o fuddugoliaeth. Mae hwnna'n beth braf yn ei hunan, dwi'n meddwl. Cyn ni sôn am y Super Rugby Cymru, mae tîm o Dan Digain yn chwarae nos Wener. Mae hwnna ar S4C yn ail rhedyn hefyd. A cyfle i'r gael trynydd buligoliaeth nos Wener. Cwpl o newidiadau. Tom Bowen sy'n dechrau fel cefnwr am y tro cyntaf, sy'n cyffroes iawn. So, dwi'n edrych ymlaen am y gêm nos Wener hefyd. Yn sicr, fi hefyd, achos dwi'n credu dros y ddwy gêm diwetha, mae nhw wedi dangos lot fawr o ddycnwch a lot fawr o hyder a bod yn ddewr yn wedig erbyn Iwerddon yn yr ail hanner na gyda'i perfformiad amddiffynol. Oedd y real backs to the wall job, a wnaethon nhw wych i ddal mlaen iddo fe. Wedyn, o ti'n sôn yn gynharach, Nick, bod ti wedi cyfweld a Richie Pew, oedd e'n sôn unrhyw beth am sydd oedd y boes oedd hyder na nhw'n... Ie, wel, be oedd o'n sôn am, wedi bod yn sôn efo'r Carwyn yw, mae rhaid nhw
dangos o'n nhw'n gallu copio rwan efo bod ffefryn i mynd i achos mae'r dim byd yn erbyn y tîm o Danigan yr Alban, ond mae yna dysgwyliad rwan i Cymru mynd fyny i'r Caeredin i ennill. Ydyn nhw gallu ymdopi efo hynna? Ie, mae hwnna'n bwynt diddorol yn dweud, achos fel ti'n sôn, tan tair wythnos yn ôl, oedd hi'n 6 mlynedd, neu 4 mlynedd ers buddigoliaeth oedd hi cartre, nawr mae'n mynd back to back, a maen nhw'n mynd yma trydydd buddigoliaeth. Wedyn gobeithio, fydden nhw'n gallu creu bach o hanes un, fel ni wedi sôn sawl gwaith ar y pod yma, maen nhw'n edrych fel outfit gymaint mwy proffesiynol gyda Richard Whiffin wrth y lliw. Maen nhw'n dda iawn gweld i approach nhw, a gobeithio gen nhw'r canlyniadau nawr i gyd fynd gyda hwnna, achos yn amlwg bydd Lloegr wrthos nesaf yn bwystfil Yn oher. gwahanol. Ie, bydd, ond os ydyn nhw'n cael trydydd O buddigoliaeth, ie, bendant. gorffen yn trydydd, wedyn Ie. mae'n sicr yn gam i fyny o le maen nhw wedi bod dros y blynyddoedd diwetha. Ydy. A be, i'r tîmau o dan ugain, mae jyst eisiau weld cynnydd hefyd. Mm. A dwi'n gallu weld cynnydd i chymharu efo llynedd. Ond sicr, a dwi'n credu hefyd, beth mae'n dangos, a dwi ddim o gwbl yn un sy'n advocato i chwaraewyr fynd i chwarae yn Lloegr, ond mae lot o'r chwaraewyr ifanc yma sy'n y garfan sy'n chwarae yn Lloegr yn cael exposure uwch ar hyn o bryd na beth bydden nhw'n cael yn chwarae yng Nghymru. Wedyn, i ddysgu crefft ac i gael gemau dan i belt, bosib bod e'r peth iawn i wneud. Ond bod nhw'n dod nôl wedyn, bod nhw'n colli nhw'n byth, bod nhw'n dod nôl ar ôl pan bod nhw'n o oed i torri mewn y tîmau cyntaf yma. Ond na, mae'n dda iawn gweld. Ie, gobeithio nawr, trydydd buddigoliaeth, gorffen gyda ban erbyn Lloegr a wedyn adeiladu ar gyfer cwpan rygbi'r byd sy'n digwydd Alban. Ydy. A mae'n hwnna athos, dim byd wedi cyhoeddi eto, ond fel dwi'n deall, mae hwnna yn yr Eidal. Okay. Ardal Treviso. Da iawn, felly ie, ddim gormod deithio. A fydd gemau amser teidi ni'n gallu wylio nhw hefyd. Sicr. Felly, SRC nawr de, cyn bod ni yn gorffen am wythnos arall. O be fi'n gallu gweld, Nick, 2 gêm sy'n wythnos yma. Mae Pontypool yn croesawu Aberafan. Mae Llandyfri yn croesawu Gaerdydd mewn gêm dyngedfennol ar frig y tabl. Ond cyn bod ni'n edrych mlaen i'r gêm yna, Llongyfarch Abertawe a fuddigoliaeth arall. Dwywaith maen nhw wedi curo'r Cwins yn Gyfyrddin. Fuddigoliaeth mawr, 39-17 iddyn nhw. A Glynebwy yn curo'r Casnewydd mewn gêm sgôr uchel iawn. Fi'n 43-35 yn rhywbeth fi'n credu oedd y sgôr tywynol fyny. A hefyd buddigoliaethau i Gaerdydd a Llanymddyfri dwi'n credu. Felly, ie. Ond 2 gêm wrthos yma, ddechreuwn ni Pontypool Aberafan, Nick. Mae'n anodd i gweld Aberafan mynd fyny Pontypool ac ennill. Maen nhw'r tîm galed yn Pontypool Park. Felly dwi'n mynd am Pontypool, sori. Ie, na, ti'n gwybod be, fi'n licio creu bach o gynnwr fod bod ni'n angytuno, ond adre mae Pontypool i weld yn machine gwahanol iawn i beth yw'n nhw oddi cartre. Felly Pontypool i ennill hwnna. A wedyn, y gêm fawr, ail yn erbyn trydydd, pwynt sy'n gwahanu nhw yn y tabl. Gaerdydd a Llanymddyfri, naill di ennill 10 gêm a colli tair. Llanymddyfri sydd adre, manc yr eglwys. Fel ti'n gweld hon yn mynd, Nick? Os ydych chi'n dweud Caerdydd, ond, sori, mae'n braidd yn boring, ond dwi'n disgwyl Llanymddyfri bod yn rhy dda, chwarae catre. Just game agos, ond just i curo Caerdydd. Ie, a peth yw, fel, gan bod nhw'n rhanbarth ysgarles, mae'n anodd iawn i fi fynd yn ei herbyn nhw, felly, o di'n anffodus, bydd hon yn prediction boring iawn wrthos ma, gan fy mod i'n cytuno ar Tinig, a Llanymddyfri i ennill hon ac i fynd i frig
y tabl am nawr beth bynnag. Felly, dyna'r oll sydd gyda ni am wythnos arall. Diolch yn fawr iawn i chi'n wrando, Nick. Diolch yn fawr unwaith eto am dy gwmni. Croeso, cynnes iawn. A gobeithio mae hwn yw'r penwythnos. Fyddwn ni'n dathlu bod y drawt drysto a Cymru yn blasu buddigoliaeth. Os ych chi'n un o'r miloedd sy'n gwneud y daith fyny i Murrayfield, falle bod chi ar y ffordd yn gwrando arni nawr. Mwynhewch, peidwch yfed gormod, bihafiwch a gwnewch yn siŵr bod chi'n gweithio dros Gymru. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando ac am wylio. Tan y tro nesaf, hwyl fawr. Hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free. Ask for O'Reilly Veriscan today.